Madhya Pradesh ni Vidisha o chini Tripura hasteni khoroksa bwrwi Rinki Sahani o story bai swkango je viral wngjak Pakistan border cross khlaiwi chini India ni chwla bai kharwi phaima haino bini story bai belai kheno similar. O chini Tripura hasteni bwrwi Rinki Saha bo omo haino omo hai Pakistan ni sima heder bini bwsaino khibiwi tei bini bwsa khorokbrwino khibiwi Pakistan ni border cross khlaiwi India ni Sachin bai kharwi phaimani koktwma haino omo hai bo same to same no similar. Tripura ni Rinki Saha bini bwsaino khibiwi bini hamjakma chwla eba khe ba extra marital affair bini boyfriend ni bagwi 2500 kilometer hakchal journey khlaiwi amswk kosto khlaiwi Vidisha o sogwikha. Age o sajago je tabuk bo sajagwi tongo je. क्या है ये पूरा मामला? आप त्रिपुरा पे यहाँ पे आ गए और शादी कैसे आप लोगों को संपर्क हुआ? स्नैपचैट में, ऑनलाइन पे। ऑनलाइन? क्या आप दोनों एक दूसरे को बात हाँ। फिर क्या हुआ? फिर क्या हुआ, मेरी इच्छे से मतलब मैं आ गई हूँ। बस वहाँ मुझे ठीक से नहीं रख पा रही है। कोई लड़की तो ऐसे आसानी से कोई संसार नहीं छोड़ती है ना, कुछ ना कुछ तो वजह होती है, क्योंकि कुछ भी हो दोनों तरफ से ही होना चाहिए। एक लेकिन आप कभी मिले नहीं थे और सिर्फ स्नैपचैट पे बात होती रही और इतना विश्वास हो गया कि अपनी किस्मत खुद लिख के ली। कितने साल लगातार बात की है आपने? 1.5 साल। 1.5 साल बात की। काय से आए वहाँ से? त्रिपुरा से, मतलब कलकत्ता से 1500 किलोमीटर दूर। तो काय से आए थे, क्या साधन लिया? मैं इधर से आई हूँ, मतलब उदयपुर से अगरतला आई हूँ गाड़ी पे, बस पे। बस पे, हाँ। हाँ, तो अगरतला से आई हूँ कलकत्ता फ्लाइट में। फ्लाइट में। और फ्लाइट से जब उतरी हूँ, मेरे पास पैसा नहीं था। हाँ। तो क्या हुआ कि सामान की जो ट्रेन आती है विदिशा, हाँ। वो ट्रेन में मैं उठ गई हूँ दोनों बच्चों को लेके। अच्छा, मतलब जो मालगाड़ी आती है उसमें आप बैठ करके आए? हाँ। मालगाड़ी से आए। हाँ। ठीक है, तो आपने शादी कर ली है? हाँ, वहाँ आके मैंने उनको कॉल करी, मेरे पास मोबाइल नहीं था, तो रात को मैं रुकी थी स्टेशन में। तो सुबह उठ के मैं एक भैया को मिली है, भैया बोल रही है, "दीदी तुम क्यों रो रही हो?" तो मैंने कॉल करी, "मुझे मोबाइल चाहिए थोड़ा टाइम के लिए।" तो उनको कॉल करी, तो भैया को लेके साथ में आई, तो मुझे लेके घर पे चली गई। आपके ये दोनों बच्चे हैं, यहीं रहेंगे? नहीं, यही रहेंगे, मतलब ये तो छोटे हैं। हाँ। और उन लोगों, मतलब दोनों बच्चों के ऊपर पिता की समान अधिकार है। मैं जबरदस्ती भी नहीं कर सकती हूँ। बेटी पढ़ाई कर रही है, बेटी बहुत समझदार है, तो बेटी को मैंने कही हूँ, "तुझे चलना है पापा के साथ चली जा, मैं मना नहीं करूँगी।" लेकिन बच्ची तो अभी मेरी दूध पीती है, उसको मैं अलग से नहीं कर सकती, वो मेरे साथ ही रहेंगी। मालगाड़ी में कितना सफर किया, कितने किलोमीटर आपने? मतलब पक्का 2 दिन लगी है। मालगाड़ी में 2 दिन निकाले? 2 दिन निकाले। खाना पीना बच्चों का कैसे क्या हुआ? मेरे पास था, 500 रुपया था। ओके। उसी से मतलब मैं खुद ना, मतलब ऐसे चल गई बस। फ्लाइट के टिकट के लिए पैसे की? हाँ, मेरे पास एक चेन था, क्योंकि पूरा जेवर मेरे ससुराल में रख दिया। हाँ। एक भी जो नाक में है, जो रिंग में है, गले में एक छोटा सा एक चेन था, वो मैंने बेच दिया था 20,000 में। फ्लाइट के लिए? हाँ, 18,500 में टिकट काट लिया है इमरजेंसी में। अच्छा। दोनों बच्चों का? हाँ, दोनों बच्चों, क्योंकि मैं खुद की काटूंगी, दोनों बच्चे कहाँ से आएंगे? हाँ। Chwng kaijakmani borok bai ma kaijakmani omo joriya mwtairokno swijak puila swkangno hinwi, obo sorgni hoitono swijak hinwi chwng khwnao. Tei omo haino Tripura ni bwrwi bai Vidisha ni chwla social media Snapchat ni through twi sinilaikha ayang twi tei friend khalaikha tei kok sate sate haikheno hamjakmani lamao kwrwngnani chengkha twrwk twrwk. Twrwk twrwk haikheno hamjakte hamjakte kok salaite salaite borokni hamjakma sima par wngwi baikhlai thangkha. Obo haikheno masa tei masano belai belai kheno hamjaklaikha. Amoni bagwi 2500 kilometer hakchal thangwi. Snap पे चैटिंग चल रही थी, स्नैप पे ही बात हुई थी और ये करीबन 1.5 साल हो गया है। ठीक है। हाँ। उसके बाद? उसके बाद परेशान थी ज़्यादा, तो बोलती थी परेशान हूँ, तो आने के लिए तैयार थी, आ गई है। विदिशा आई, आके 27 तारीख को आई, 28 तारीख को हमने शादी कर ली थी। हाँ जी, इसके दो बच्चे थे, उनका क्या? इसके दो बच्चे थे, दोनों बच्चों को साथ में लेके आई थी। हाँ, हाँ। बच्चों को अपन ने अपनाया। ठीक है। Bini boyfriend bai malaikha. Phiyaba bini je hamjakma chwla tongnai, bini tongma jaga jora thangnani o journey belai kheno kothin, amswk kwlaiya, kok bai se kwlai 2500 kilometer, hinphano obo belai kheno kutuk. Tripura ni rajdhani Agartala ni simi Bidisha jora journey khwlainani bagwi Rinki Saha bini je manwi khwnwi joto phalnani nangkha. Rangchak richak manwi khwnwi tei bini rang rok je tongmani obo bai joma khlaikha. Bo ah jagao sogwinani bagwi kaijak phuru je manmani oborokno bo joto phalbaikha tei bini je rangchakni manwi tongmaima rok bo phalkha. Tarpore se bo kosto kosto khlaiwi ah jagao sogwio. Phiya ba borokni hamjakma kwthar, aboni bagwino amswk kosto kosto tei struggle khlaiwi bini hamjakma chwla eba khe ba boyfriend ni bagwi bwsaino khibiwi bo amswk kilometer hakchalo rang kwrwi kwtwi khlaiwino bini rangchak richak phalwi omo hai khe sogwikha. Rinki tei bini boyfriend Pradip social media chat, Snapchat twi malaiwi thangnai der bosorni simi chatting khlailai tonglaio borok ayang twino. Rinki bai Pradip omo hai kheno kok sate sate jephuru Rinki Pradipno poito khlainani eba khe ba bisas khlainani chengkha, aphuru kheno bo uansukha je bo bai sara jibonni bagwi jesa phano hakchal wngthun, ah jaga sogwi bo bai settle wngnani bagwi uansukha. Jephuru bo bini boyfriend no bisas khlai paikha kok sate sate, aphuru kheno bo Agartala ni simi Kolkata ni flight tankha. Phiya ba o flight journey ni bagwi bo bini rangchakni mala 18,500 taka baino phalwi rwkha buino. Jephuru bo Kolkata o sogwikha, ah jorao bini thani yago rang kwrwini bagwi Kolkata ni simi Bhopal jora thangnai mal gari o kasawi thangkha rang kwrwi wngma bai. Haikheno bo Bidisha jora rang kwrwi wngma bai mal gari o kasawino sogwikha. Tei o 2500 kilometer hakchalni bisingo journey khlaithani o bo 2 din jora bini ogo mai kwrwi twi kwrwi khlaiwi bo journey khlaikha kosto kosto khlaiwi. Jephuru bwsai saimano aphuru bo bihik Rinki ni bagwi kaisa FIR swikha tei sakha bini bihikno masaswk kok bai phelem phemlogwi kharwi twlangwi thangkha hinwi. Tei FIR khlaimani yagulo Bidisha police rok jephuru Rinki no kok swngkha, aphuru Rinki kok joto srai srai khe sawi khwnarikha lukurokni bwskango tei social media o nukjagwi. Bo sawi khwnarikha bo bini nijini ichha khlaino Bidisha jora journey khlaiwi bini hamjakma chwlani bagwi phaikha hinwi sakha. Bini nijini ichha khlaino kebono kharwi twiya hinwi. Tei tabuk Rinki ni je boyfriend tongnai omo bai bo kaijagwi paikha Arya Samaj ni riti rivaj bai tei bini je bwsa mangnwi tongnai omorok no bo pusinani bagwi joto responsibility naharkha. Tei bo social media o nukjagwi bo sawi khwnarikha je bono ang pura ani bihikno wngwi thangkha, bo ani bihikno hinwi uansukha tei bini je bwsa tongnairokno bo step daughter, step son hinwi uansukla, bo bini nijini bwsa hai kheno pusinai hinwi sakha social media ni bwskango. Bidisha court ni kaisa bayano Rinki srai srai kokno khulugwi sakha je bo bini bwsai tabuk je kwtal tongnai omo baino sara jibon tongsinai hinwi. Tei a court o Rinki bini 11 bosorni khoroksa bwsajwkno bini agini je bwsai tongnai obono yapharwi rwkha puila hinkhe. Tei bini je 5 year old bwsa omono khe bini logi o no tonkha. Naidi hinkhe borokni hamjakma bwswk se kubui, amswk hajar hajar kilometer ni hachalo thangwi phano borok malai laikha. Hinkhe norokbo comment khlai sadi tamo sana muchung comment box o. Hinkhe paithak jora naimani bagwi jotono belai khe hambai.